Kedamtang Thangthang niphai 12 adap porphai 10 apor malom Khatkhati Police Station keparlo Lahorijan Market along Pulsar 125cc malomso hithi along pasangkok un ahut pangthekthekthe atum inghupondet. Kangbo bike ahemphu amen Lokhon Tisso, Hidipi Upper Hatoka Longki Tisso amekar lapen kangbo bike lake Pulsar 125cc, registration number AS09J2734, black color. Ahemphu tongsekot pen Khatkhati Police Station along missing report pachinidamlo. Kiri tarlip ahut CCTV footage along mohor abang pangthekponlonglo lapen police akhei atum kiri tarlip pedo thubomlo. Kangbodet abike EMI pensi keram pusi pachini lapen chiklo jon pho ansi dolang. Lasi komatne theklong abang aling ning keme pen nangbirta vekji aphan choningri pedopon. Lapen birta kepiji aphan screen along kepaklangpon contact number 8638781516 along kahumriji aphan ta choningri pedopon. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.